Алдында видеода естеріңізде болса, Джейсон папасының машинасын өзінің ладасымен отып алып берген болатын. Бүгінгі видеомызды тура сол жерден ары қарай жалғастырамыз. Алдыңғы видеоны көрмесеңіздер, міндетті түрде көріп өтіңіздер, өте қызық видеолардың бірі болды. Ал кеттік, бастаймыз видеомызды. Зимбор деген бәлен отып тура осылайынан алып кеткен болатын. Кімнің есінде лайк басып қойыңыздар. Мустанг, давай! Джок, тупик, пане! Джок, срамай мне! Прием, прием, мем на жахте Беркомас, кельда стаду, мощна станчик, пожалуйста! Шахтим, мощна дам, бур, шахтим, саган! Эх, чарай, шрам, шрам, бур, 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 шахтим, все, все, все! Ох, янбаста, теперь шрам, бур, мин, бутах, мумай, мин, да? Тохта, сын, Джонни, балас, мисс, моя, Джонни, мощна снег! Урлап кеткенсің, сенде правада жоқ қой, не ауайда жүрсің не, а? Ой, айтсам сенбейсіз қой, папаның машинасын ұтылып қалған қой алдыңыз арыста, содан кен қайтып алып, ұтып алып барып, аппарат қан қой, солайынан сізді ұстап алыңыздар да, бұрдымын. Аха, я, мәә, шынмен ба? Мұнау деген қызық жаңалық қой? Өлі, сөйсе парам-парам-парам қазір. Мәсіға, мен мұстанғында болды ма не? Е-хе-хе-хе! Сөй-сөй, сенімді серіктесім, Сергей, қазір жұмыс шаққа қарай барабыз. Ой, на бэмвінді бір май құйу керек. Май жеп кеткен өзімен өз бар қол, түсінбейм осы бэмвін. Май құйып тұр көрек әбізәтін әйтпесе болмайды ше? У-у-у, ехала, дық басын, ошым! Эй, бәріңе сәлілім, достар, қалайсыңдар, қызық жеріне шығуды үйрен оғансың, өй, клетчет, әк қоясыңа. Өйшін, достар, давайте, астан түсікті лайктарыңызды аямай басып өтіңіздер, сөгізде дерсіке болатын, давайте, достар, сол айтайын деген, лайкты пытырлап-пытырлап тастаңыздар, содан кен, арнаға тіркелмегендер әлі көп екен, тіркелмей өретіндер көп екен, соларға айтарым, давайте, тіркел қояйық шағыңдар, қиын емес қой, астына қызыл подписацияны шық ет басасыздар, бұлтсомен, бірекен бітті. Кет, видеомызды ары қарай жалғастырамыз. Жіберсеңдерші, жіберсеңдерші, немене өлі өткізсеңдерші өтіп бөтіктен әжерден, еп, бәрі келді. Бұларды түсінбейін бар қой, немене пробқы саздавати етіп жүрістерін, тез-тез айдамай ма, тез-тез, е, достар, вообще мынау деген, қазір бір нәрсе қыл өтіп бөті көрек не жерден. Қашай, менің дейтін ажақтан мустангым келіп атыр қой, мустангым, емей, мустан, давай, нәжақы, шетпен кете берейік, бізді бен вол кішкені асты бейіктеу, ой, мустанг болғанда қиын болатын еді, ой, опасна, ух, деп, полицейский көріп, ұстап алмасын, өзімде полицейский мұл, сол үшімен қорқпай жүре берім, негізі, әне, ортасымен сыйып кетеміз, сыймаймыз, тракторлар басып бөтеді олар, о, шанс қын еді, давай, шансты қолданамыз да, ай, бір айдайымыз қолайшым, вау, абайла, абайла, жаман, қорқыншты, на жақты шет жақпен айдаған. Опа, әппәрі келді, жұмыс шаққа да келдік әніміне дегенше, сө, дрифтит етіп тұрып, әдемі келдік. БМВ жақсы, БМВ май жейтін болмаса, негізі әдемі көл қол, так, ойбай, өтірек қолым ол, саламатсыр ма, қалайсыңдар, мен дейтін ажақын жұмысқа қарай келді атырым. О, қалайсы, Сергей, чо там, не отыр? Мен машинам келді дейді, қуантып атысындар, жақшы ма қайты атысындар, а, Сергей? Чо там, байстағы ақта, ала берек, ала берек, чо, қалай таптыңдар оны, айтып берсе, ше, ма, Серега, братан?
Я Джонни. В общем, оны біреу айдап бара жатыр екен де, бір правасы жоқ біреу. Содан алып қойдық, прокейн, ол сен машинан екен, білеміз о, документін барлан тексеріп, сенкі барағы штрафстоянкаданың машина тұратын жерге сөйреге қоқ қойдық, барып айдай берсейші, көре берсейші барлығы. О, қой шынмен ба, оху, ат души Серега, мә саған. Мынау деген жақсы жаңалық қой. Менің мустангым табылды дейді ма, менің мустангым жоғалып кетеді ғой, Джейсон ұтылыққа беді ғой, айсы Джейсон оңбайды бар ғой, Джейсон деген вообще. Так, штрафстоянка, қай штрафстоянка, нау ма? Кәні, қазір көреміз. Хо-хо-хо-хо! Е, менің тура дәл өтсіған ау, менің мустангым ғой, мұны менің мустангым. Мәсәк! Бәрі нормаль мұн барлығы? Барлығы сапсу, нормаль болады, ех! Айдау керек қомдан айдау. Мәсәк, дауысын тексеріп көрек, дауысын. Дауысын дәл өтсіған ау, ой, бай, нағыз-нағыз, рахмет е, сенім сектесім Серегаға. Вообще, даже дрифті да солайынан істейді ғой тура баяғыда. Қашы, радың неақ түрсімен жүрсің, қуасың ба? Әйелің құл жүрген бөйден. Қатырасын, дерскі, мәсаған, чотка, все, нормально. Мустанг мощна, состояние деген ұрып тұр, дейсің ғой. Ладно, так, бар, Серегаға там. Рахмет айтаса, не болса да мен машинам тауып берді. Серега, от души мен машинам тауып бергенде, сен болмасаң ешкім талмайды еді, ой, кешір. Да, оқас жоқ. Содан кейін анау, астына барыс, астында сені сюрприз күтіп тұр бар, астында жаңа қамалатын жерде. Не дейді, қандай сюрприз? Астында сюрприз дей ма? Көрейікші не сюрприз екен? Қуанышымда шек жоқ бар ғой. Ең басы мустангты таптым ғой. Мустангты таппайтын шарым деп ойлап едім. Осыны біреу айдап жүретші. Джейсон? Джейсон, не ашысын бұсақта? Не аққа ол тағы дағым болып қуанысы ғой. Қуасын мен саған екінші рет қамау ма деп айтпен ғой. Тағы не бұзықтық істеп қойдың сені, а? Ой, папа, ешқандай бұзықтық істеген жоқпын. Ой, папа, мен сенің мустангыңды тауып алып келдім ғой, білесің ба? Сол мустангты айдап барысқан кезде қамақ қойдым мен. Сол үшін ғой жерде тұрғаным. Не дейді? Құмаша оны Серега тапты ғой сені, вообще. Түс, шықшы, мидасыпай, қылымы. Давай, шық бол. Не қып тұрсың? Сен осы вообще тыңдамайды, үйге қамап қоя ма деймін сені. Оңбайсың бар ғой сен осы. Ой, папа, мен саған айттым ғой, ол мустангты мен тауып алып білмеймін, сенің Серегаң просто мен айдап баратқан жеріне ұстап алып, мен оны қайттан ұтып алып білдім ғой, білесің ба, папа? Құшы ба, ұстап емеші ба? Өтірікші десе, білмеймін ешнәрсен, жүр артынан, болына, үйге барамыз, бол. Ой, папа да бір ұрса берді, түсінбейді ғой, бұл машинасын, папа машинасын мен алып бердім десем, не деген сенбейтін адам бар ғой ше. Джейсон, көп сөйлеме, менің артынан жүріп отыр, жүр үйге қарай қайтамыз, болды, все, кеттік. Мустангты сағындым, не болса да. Дерзкий машина екен, келе жатыр ма Джейсон? Келе жатыр, нормал. Ой, макстричкаға түсіп кеткен сияқтымын ғой, хоп, хоп деп дрифт етеді қояқ та, хоп, әні, мен мустангты мықтай дейін ғой, әні. Ох, мусоркаға тиіп кеткенім болмаса, бәрі дерзкий. Ой, Джейсон, вообще, қорқып айдап келатсың қарсы, менің көзімше өтіктен жай айдап келатыр, насам деле жыртып айдайды ғой. Өлі, не дейді, ол афган жазайын дейме Джейсон? Прикол ез деген прикол жақсы таққа деген. Өлі, олсам дейме оны менен? Ой, қазір осып көтеміз ғой біздер. Мустанг трассада қат жүретін білмейді. Афган. Ой, қмешік. Үжақта бірі, о-хо-хо-хо-хо, үжаққа дейтін маймылды жиналып қапты ғана жаққа. Мә саған, маймыл сейін ба, Рекс қайда, Рексті білмейм. Бергел, Джейсон, не ап тұрсың, қайт давай, кел мұнда, вообще, Джейсон түсінбейм. Ой, папа, ұсай беймес, машинан нені паковать етіп атың ғой, папа, қойсы болды, все, мен кеттім еге. О, мама, пиебет қалайсын, ой, ох, мама, херат қойдың кесірім сайым. Переветтен бірінші оңбаған түрмеге отырды деген не сұмдығы? Ой, мама, қой сен де ұспайтын жақын енді. Мен түрмеге кәсіне айтып отқан жоқтығы мен. Папаны майсанс қайта қабе ұстыға қойшы, баба, кет менеге болды жоқ, пока да сөйді оле. Баште бесіктен белдерің шықпай атып түрмеде отсыңдар, ұятсыздар десе. Ертең баше не боласыңдар, а? Ба, давай үйді жина, жатпайсың іштен кейін, есің алдың ауланы жина, жатпайсыңдар. Ана қызғайда жүр, баше, бірақ одан көз ашпайтын болды сол.
кім жасмен не ғой көп ұрса берме бала сондай андай ондай переходный возраст переходной емес әлі бесіктен белдері шықпаған қайдағы переходной сендерде қатырасыңдар давайте бәрін қосылыңдар да жинаңдар ауланы все да айдамасын ауыл бмвсін кіргізіп қояйын гаражға я вообще кіргізіп тастайсың ба сатып жібересің ба бір бәле қыл вообще керек емес сол балаға машина ше ол маған ұрысып кеткен десің ғой жасмен вообще бір түрлі бар ғой мына жаққа кіргізіп қояйық иә так все тұра берсін осы жерде опа все нормально барлық машина орнында тұр ең бастысы мен кеттім онда мал бағайын иә сендер өздерің жинастыра беріңдер мен мал бағайын чу ой өйстіп шығасыңдар ғой мал бағамын бірдеңе бағамын деп адам қанын ішіп чу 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 ой бәрі ұрыса береді ма мен түсінбеймін адай ғой ой жейсің келін ба ой оңбаған түрмеге отырып шықты деп не сұмды ғой естіп жатырмын ғой сен не естіп алғансың ба барлықтарың естіп ала береді екенсіңдер не ойнап жатырсың мен де ойнасам бола ма мен бабл стас қой как всегда кіріп кеткенмін ішіне надо үйретіп қоясыңдар да өйстіп сұрамай енді білмеймін ғой енді өзің ғой енді так мен де онда қазір телефонымды алып шығайын иә бірге ойнаймыз кірсей давай ойнаймыз ғой все все мен кіріп жатырмын болды кі захаживаю орысша үйреніп алған ғой енді сен болса білесің ғой осы не вообще сабақ жайында қалып кетті ғой мә осы бравл старс ойнаймыз десе қою керек осы бравл старс ойнамау керек сабақта да бравл старс барлық жақта бравл старс ойнаймыз иә давай апай жабып жасаса мама бцт мыз шығады давай кісі ой рахат болып келе жатыр жаз келе жатыр жазда дейтін шомыламыз рахаттанып қыстан да өттік қой әйтеуір дегенде мына жақта малдардың бәрі әдемі жайылып жатыр ана сиырға не болған бір сиыр ұйықтап жатыр ма не в понятка өтіріктен мал бағып кете саласың ғой мына жақта опа мынжақта джейсон мен джессика үйде отқан шығар иә телефон шықылап өйткені мамалар тырмалап жүр ғой далаларын эх балдар деген сол ғой енді балдардікі отырады әйтеуір білгендерін істеп күшті болып жатыр далада істеп мал баққанға не жетсін негізі ше мал бағу деген рахат қой ше мынау сиыр мынау сиыр қуады ғой мына сиыр вообще тоқта қайда кетіп қалды мынау анау сиыр қайда анау неғып шауып жүр анау сиыр мынау жындырдан сатып жүру керек мынау срочно ойбай періп жүр ғой мынау ойбай бұндай қатыратын сиырды бірінші рет көріп тұрмын мен ойбай мынау сиыр ана срочно сату керек базарға апарып короче құрсын тұр сен базарға апарып сатайын мен одан да бұндай жоқ сияқты еді бұған не болды білмеймін мен не болды